Olen sä Herkkulan? Joo, just tärkkäsin. Mä ajattelin ehkä sitä, että joka kuusi kuuli tulla. Joo, voi kyllä. Kaka, missä kello edes näkyy kohtuksena? 7:30. Mulle sopii. Joo. Okei, kohtuksi siellä. Joo. Joo. Nii, alustame siis viiega kaotamist. 5 × 6 on kui palju? Kes ütleb mulle seda? Tõstuge siit ka. Tubli. Edasi liigume 6-ga korrutamisse. 6 × 6 on kui palju? See on meie noortekeskuse maja. Aga miks see nii vana välja jääb? Sest siin asus vanasti raudteejaam. Kas sa tead veel midagi selle kohta? Ma kahjuks ei tea kõigi palju selle maja ajaloost, aga te kindlasti leiate rohkem infot muuseumist või raamatukogust. Aga lähme siis ju. Jaa, tee. Tere! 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 Tulime küsima raudteejaama kohta. Raudteejaama kohta? Võt siis. No mis seal raudteejaamas võis olla? Kas see on Sindi raudteejaam teie meelest? Jah. On, jah. Mis see raudteejaam siis on? Rongid sõitsid. Mis te arvate, kui kaua aega tagasi nad seal sõitsid? Tegelikult 95 aastat tagasi see ehitati see maja. Ja hakkasid rongid ka sõitma. Aga kuidas teie seda maja teate? Pildi te olete leidnud, aga kuidas te maja teate? Noortekeskus. Noortekeskus on seal praegu, jah. Aga kunagi oli ta raudteejaam, kus siis müüdi pileteid, et saaks inimesed rongi peale minna. Kas te midagi veel teate selle kohta? Meil on rongi jaama ülema müts. Kas me lähme vaatame seda ka? Olgu. Kas see ole? Kes veel? Vedume juhi mütsi kandis. Teate seda? Mille veel oli? Selline on nüüd see Tallinnast Pärnusse. Ja siis oli kas jaama ülemal või oli selline müts peas, sest oli tähtis. Kõik need jaama ülemad ja jaama töötajad vastutasid selle eest, et rong sõidaks üksi ja ühes suunas, et teine rong talle parasjagu vastu ei tule. See oli tõesti väga tähtis töö, sest kui 2 rongi oleks kokku saanud, siis oleks juhtunud. Õnnetus, jah, sest kumbki ei saa kõrvale pöörata. Ja sellepärast olid vanasti raudteelased ka väga lugupeetud inimesed. Ja rongijuhid samamoodi. Mis te arvate, mitme tunniga sai Tallinnast Pärnusse? 2 tunniga. Sai hiljuti, aga 4 tundi ikka läks aega, veel läks 5 tundi. Mul on tegelikult ühed albumid ka, kus on natukene võimalik vaadata. Kas te ise olete rongiga sõitnud? Jah. Olete sõitnud, jah. Vaat niisugused albumid siin on nüüd. No, kas see ole? Selline pilt. On selline ta olnud. Ja vaadake, kui palju on raudteejaamas töötajaid olnud. Ai, nii tore. See peaks olema niisugune raudtevahi putka ja vaadake, kuidas rongid, näed, kuidas need raudterööpad käivad. 1 rööpas ja 2 rööpapaar. Et ja siin on kõik, näed, siin on näha Tallinn, Sindi ja tähendab Sindi ja siis rong on Papiniitu välja jõudnud. Eks ju?
ja need kõrvalmajad olid siis selleks, et jaama töötajad saaksid elada seal. Need olid elumajad, eks ju. Kas küsige veel midagi? Küsimisi ei ole. Kõik sai selgeks. Jah. Kõik sai selgeks. Ja see on tore. See on tore. Aga kui teie nüüd vahel saate, siis sõitke rongiga ka. Otsige, kus rong sõidab. Ja siis sõitke kuhugi, et rongiga on päris tore sõita. Head aega! Head aega! Veel üks pilt ja veel üks pilt. Ja siin raamatust ma sain teada, et see ehitati umbes 100 aastat tagasi 1928. aastal ja see raudtee likvideeriti 1969. aastal. Väga imelik on rooti jaama kohta. Mul oli ka. Mis sul see rõieti sees oli? Me läksime noortekasse, siis me vaatasime ühte kappi noortekas. Ja siis me nägime mingit pilti ja läksime selle kohta uurima. Mul oli täpselt sama suune. Lähme vaatame esmaspäeval sinna kappi. Sul oli ka kappi ise? Mul oli ka. Lähme vaatame siis esmaspäeval. Jah. Ongi.